Uno de los efectos fundamentales de una película hoy en día es el sonido. Pues un efecto de sonido puede llegar a provocarte una emoción, como puede ser una felicidad enorme al sentir la libertad. Hacernos sentir una gran victoria. O incluso llegar a infundirnos terror. Hola, muy buenas, soy Julio Tabernero y hoy vamos a hablar de estos elementos fundamentales del cine audiovisual. No olvidéis dejar vuestro me gusta y suscribiros para no perderos ningún vídeo. Que recuerdo que miro las estadísticas y veo que más del 50% de aquellos que veis los vídeos no estáis suscritos todavía. No sé qué hacéis, clicar aquí es muy fácil. Muchas escenas en el cine ocurren durante una tormenta, pero todas estas escenas tienen algo en común. ¿Sabríais decirme qué es eso que tienen en común? Doesn't tell you. Where's this coming from? Para aquellos que no os hayáis dado cuenta, todas estas escenas tienen el mismo sonido. Y es que el trueno siempre suena igual, así. Este efecto se conoce como Castle Thunder, o el trueno del castillo. Pues la primera vez que apareció fue en la película de Frankenstein de 1931. Y desde entonces se ha convertido en el efecto sonoro más utilizado hasta la fecha, llegando a escucharse incluso en el espacio. Sí, para aquellos que no lo sepáis, George Lucas cogió el trueno, lo distorsionó un poco y eso es el sonido de la estrella de la muerte al estallar. Pero el trueno no es el único elemento reutilizado en muchas películas. Hay otro que es un grito el cual se suele escuchar en muchísimas películas. Shoot the bastard! Shoot him! Shoot him!
Se trata del Wilhelm Scream, es el grito más famoso de la historia del cine. Su primera aparición fue en Tambores Lejanos, en 1956. Y desde entonces este grito ha aparecido en miles de películas. Tanto es así que yo siempre os pongo el reto de que si escucháis el Wilhelm Scream, subáis un stories, me etiquetéis, Julio Tabernero en Instagram, y nos echamos unas risas. Pero dejando los sonidos famosos, por así decirlos, vamos a volver un poco atrás a lo que estaba diciendo antes, a Star Wars. Star Wars ocurre en una especie de futuro, en el espacio, con mucha fantasía, criaturas extrañas, coches voladores. Tanto es así que había un montón de sonidos que poner, pero claramente esos sonidos no se encuentran en la vida real. Y claramente tenían que jugar un poco con los sonidos que así se encontraban. Como ya hemos visto antes, el Castle Thunder es el sonido de la Estrella de la Muerte cuando revienta, pero claramente está distorsionado para que no sea tan cantoso, que es un trueno en vez de una explosión. Pero otro efecto nos lo encontramos en un tipo de nave muy famoso de Star Wars también. En concreto, en un caza TIE. Un caza TIE suena así. Pero sin modificar sonaría así. Este sonido se conoce como el Howie Scream, llamado así por el actor de doblaje que, doblando esta escena, se dejó la garganta haciendo este grito. Concretamente la película en la que ocurrió fue en The Nines Configuration. Otro de los sonidos más reconocibles del mundo Star Wars son claramente los sonidos láser, ya sean espadas o disparos. ¿Y cómo lograron este sonido? Pues muy fácil, golpeando cables de alta tensión. Y es que los creadores de Star Wars tenían una mente acojonante para crear estos sonidos. Aunque claro, nunca sabremos bien qué hicieron realmente con los sonidos de Chewbacca. Hay quien dice que usaron sonidos de varios animales mezclándolos y distorsionándolos para crear los rugidos y demás. 3 osos, un león, un tejón, una morsa y una foca. Pero es que se puede escuchar los rugidos de Chewbacca en cualquier parte casi. Incluso en nuestras propias casas. Y esto ha sido todo por ahora. Como siempre ya sabéis, si os gusta dejar un me gusta y si veo que gusta, pues entonces me gustará y subiré más sonidos que gusten. Y de nuevo muchas gracias a todos por verme, ya sabéis, darle al botón de suscripción para no perderos ningún vídeo. Y si os ha sorprendido algún sonido, decirlo. Y si conocéis algún sonido que yo no haya puesto aquí, ponerlo en los comentarios y lo traeré a lo mejor en el próximo vídeo. Muchas gracias y nos vemos en la próxima.